Bueno, estamos aquí en la cascada de San Jerónimo. Voy a grabar este video, a ver cómo sale. Ahí está la corrientada de agua que hay aquí, mira. Hermoso. Hay un hermanito que anda por ahí. ¡Ah, ponte en posca ahí! Mira, corrientada de agua, mira. Un chingo. Y aquí cae. Aquí. Ahí está. Pero ahí deja, ahí viene lo bueno, mira. Ahí viene lo bueno, mira, aquí. Esta. Ahí está, mira. Ahí viene lo bueno. Corrientada de agua que está aquí. Mira, el gran hermoso panorama. Este es San Jerónimo Tulitá. Mira. ¿Qué tal? Caída de agua. Que viene de arriba. Pura cascada. Otra pasadita, vamos a dar otra pasadita, mira. De todos lados viene el agua. Otra pasada, otra filma. Para venir a grabar una novela aquí. Dale, ojalá que les guste. Bye.